Rumah Panjai Kitai. Ya tabi peninga selamat kitai betemu baru ba awak program peninga tuai ruai remu panjai YouTube kitai tu. Kita udah ninga ka cherita Bukit Kempas tauka Bukit Sampi Emmanuel di menua Ulu Entayah tunga ke Julau kin. Nyadi kitai ninggal ka jerita uhh Bukit Kempas nya lalu diatu kitai mindah ngagai siti agi cherita ka sekali tu nya kitai ninga ka cherita bansa Baketan. Ya. Nyadi suba da jerita ke panjai enda ari nya pasal jerita Baketan enggau kiti Iban nya jerita Lansam enggau Julan nih. Ne pia ku iya panjai jerita nya suba sama mega nyadi tunga ngagai menua ke tunga ke Julau kin enda nemu dini endur jerita nya ke bendar semina madah Lubok Numpu lalu dinya tadi bala sida Jawa tu ba Bukit Batu. Pia ku iya. Ke sekali tu nama cherita tu ngenang siku bansa Beketan ke benama Imang. Ya. Nyadi cherita tu dikirum ke Luang anak Ibat ari Rumah Luang Sungai Jawong di Ulu Julau mega. Lama jerita tu udah ba aku. Aku enda tingat ke laban nadai ditulis aku ditu nya ni maya aku nerima tu dalam taun ni ka. Tang jerita tu lama udah, udah bisi pansut ba radio tu suba. Nyadi diatu kitai ninga ka jerita imang tu iya ka dikirum ka luang tu tadi nemu ka kaban kitai tu luang anak ibat tu. Agi bisi diatu kada nemu kitai arap ke agi bisi meh awak ke ninga baru cherita tu nyau dep pansut ke ba YouTube ruai rumah panjai kitai ke sekali tu. Nya alai menya deh bisi deh bansa Beketan tu suba. Sida tu diau ba bukit sigi. Nyadi bukit nya umbas iya peninggi nyadi uhh nama iya ke laki nya tadi nama iya Imang lalu nama bini iya nama Mamai. Maya nya menya nadai mayuh mensia. Diau di menua nya semina bansa Beketan aja ti nitih ke jerita tu. Bansa kiti Iban nya bedau bisi maya nya dia. Au nya pulai ngagai imang enggau bini tu tadi iya tu bisi dua iku anak. Siku lelaki lalu siku nya indu. Iya ke laki anak seduai iya nya benama Bala lalu iya ke indu nya benama Seguai. Imang enggau sida sebilik iya tak beridup diau ba tinting bukit nya tadi ke dikumbai orang nya Bukit Tebalu. Semak menua ke dikumbai Apan Manding iya ke diatu. Iya dini menua tu neh nadai ga nyemetak uhh ke rumah luang tu madah ke menua ke dikumbai Apan Manding tu enggau Bukit Tebalu jangka ku kita ke Diau di menua nya, di menua Ulu Julau, engka nemu kita dini endur iya. Nyadi sida menyanak tu tadi ai ke dirup sida iya nya meh ai ari sungai ke dikumbai Apan Manding nya tadi. Lalu sida iya mandi dia. Ngambi ai dia ba. Sungai Apan Manding nya tadi. Sida Imang sebilik tu kenu ku cherita tak semina beridup ba jelu aja. Engka nya nadai bumai kini enda nemu. Laban bansa peketan tu sida iya sigi enda bumai iya ke bendar nya neh. Tak nya meh sida iya ngasu nyumpit jelu babas iya ke ulih sida iya tiap-tiap hari sida iya nyumpit laban ne nadai ngereja utai bukai. Nyadi maya nya kelia da jelu enggau burung endang anang nanya ka mayuh maya nya menya. Laban mensia tu nadai mayuh berebut ngulih ka bayak ke jelu nya da tanah tauka burung ke puchok kayu. Nya alai sida tu nya tadi endang enda mayuh enda ukai te nyebut meh mayuh, mayuh sida bansa jelu macam jelu maya nya suba ku cherita burung pan pia lebih agi benung musim buah deh anang nanya ke mayuh uhh burung tu. Nya alai jelu enggau burung agi nyamai endar ngulih ke iya. Lalu pia mega lebih agi jelu baka jelu rusa, babi, kera, nyumbuh, jelu jangkit enggau semua jelu ke bukai. Lebih agi uhh baka sida burung, sida ruai, sida tajai, sida sempidan, sengayan enggau mayuh macam burung bukai. Endang enda nibu jauh ngulih ke utai tu. Sema jaku deh lebih agi baka sida imang tu tadi iya sida iya nya tak sebelah nisi rumah nya aja mayuh meh burung dia ku jerita. Nya alai lantang enda ari imang meh sida sebilik ngulih ka jelu tu tadi nyadi ka pengidup sida sebilik. Bini imang ke benama Mambai kepuas seduai ke begulai. Dia iya tadi nyau si anak seduai kedua iku nya tadi iya ke benama Bala enggau Seguai nya tadi. Anak seduai penyu mansang besai ke besai nyau tau enggau apai iya nyumpit begulai enggau apai iya kin kia ke anak iya ke benama Bala nya tadi iya ke lelaki. Nya alai sekali ku jerita anak imang dua iku tu enggau iya turun nyumpit sida tiga nurun tumu pagi siti. Nyadi ku anak imang ke benama bala apai kai kami duai indu seduai tu deka enggau deh nyumpit sehari tu legi. Laban ka meda mayuh jelu enggau burung ke babas din. Enda kala bai deh nurun ke babas ke. Nya ke nuai ka enggau pia deh ku bala tu bejaku madah ka apai iya imang. Au ti deka enggau aku nadai nya salah deh. Seraya ka meda menua. Pia deh ku saut imang tu tadi ngagai anak iya bala nya madah ka seduai nya menyadi. Nya alai tumu pagi nya tadi sida tiga menyanak apan lalu tumu ga beradu bebai ke bekal indah semua tembu bekemas sida tiga lalu nurun. Bejalai sida tiga nya tadi niti tinting rumah sida nya apan tu angai jauh sida tiga menyanak tadi udah bejalai alai sida tiga datai ba kara sekayu. Kara nya benung bebuah benung mansau ba kara ne tadi. Nya meh burung enggau jelu jangkit ooh rami amat. Puchok kara dian tadi makai buah kara nya. Datai sida tiga iya dia apai seduai alu bejako enggau seduai iya. Seduai ditu anak nganti bepun kara tu. Nyadi aku niki ngagai puchok kara gin ka. Awak ke nyamai endur ku nyumpit burung enggau jelu lagi. Pia ku apai seduai iya madah. Aaa nama deh udah nya tadi seduai menyadi nya pan enda ga munyi. Nama dijelu enggau burung lebuh ke nya endang sigi meh mayuh. Puchok kayu dian munyi begemung munyi tai puchok kara dian tadi. Apai seduai alu jako baru ka nama jelu enggau burung labuh disumpit ku legi nya ambi seduai gumpul seduai. Pia ku apai seduai nya bejako ku imang tu tadi. Au meh apai au au. Pia ku saut seduai menyadi. Nyadi utai ti dikena apai seduai nyumpit jelu enggau burung iya nya laja ke digaga ari dan aping lalu ke temungai iya nya digaga ari dan pantu ke udah dikirai lalu di raut manah-manah ka teman lubang sumpit tadi lalu di ujak ke dalam aping iya ke udah diraut nya tadi. Inya pun aja nya nya dok kumbai orang temungai iya. Ambit magang kita meda laja jangka ku bala ke nembiak nya mayuh enda kala meda laja. Tang diatu nya atur nyelimpang mimit pasal laja tu pasal nyumpit tu dah. Laban diatu nya uhh aku enda nemu setaun dua tu ke dulu suba balat endar pekit nyumpit tu diatur. Ukai semina kitai di Sarawak tu aja berebut bepekit nyumpit. Nyentuk ke bala kitai ari Sarawak tu nandang kediri kin ka sepiak kin ngagai Kalimantan Barat. Bala sida iya belaban enggau orang din. Nyadi aku enda kala ampit enggau sida iya kin tang tu suba suah, suah sida iya nandang kediri kin pulai bisi mega utai ulih sida iya pulai ari nyin belaban enggau orang din sida iya nyumpit. Ya manah ga nya da kena ngidup ka pengawa tu nya laban kitai nyau nadai ngena sumpit agi nyumpit jelu diatu nyau senapang da kena da. Nya alai enti enda didup ka Dia deh pengawa ke nyumpit tu nya tau iya nya lesap nadai agi nyau jemah ila. Nya alai nyau ngenang pasal tu tadi nya laja tu diraut orang nya juring sereta tajam lalu dilulap orang ngena ipuh ba puting iya ba puting ke uhh juring nya tadi. Ipuh pedis amar ngiga uhh ipuh nya diatu. Aku jangka aku enda aku tingat ka baka ni ku gamal kayu ipuh. Nyadi suba bisi di menua orang di Semanggang dia ba menua di Selepong sema penaik orang ipuh tu degi-degi dia. Nyadi ipuh tu nya ke bendar nya enda rasa orang pantap kitai enggai ke getah iya pansut lalu enti getah iya nya tadi uhh kena Ba abi telih ti kitai nya bisi telih nya tau munuh kitai laban iya anang sigi rachun. Alai nya meh dikena orang kelia deh ipuh tu udah iya di uhh lelap orang iya lalu tau nyadi rachun iya udah lulap nya tadi munuh jelu. Nya ku iya kelia deh getah ipuh tu nadai utai bukai kena orang. Nyadi puah tu nya tadi begetah baka getah empelai kinya ku iya dah tang ti iya udah dipanduk nya ke tau nyadi rachun lalu disimpan dalam temilah utai nya. Temilah tu digaga ari buluh baka tungkin tauka kuyau ku orang lalu digaga ke tali kena nangkin iya ba punggung. Nya ku gaya orang bebaik ke tu uhh kelia ga bedau bisi senapang bedau bisi seterum tang meh sumpit tu nya chukup deh kena orang weh. Umbas endar mayuh utai ke tau didengah iya deh. Jelu da puchok kayu ulih iya, jelu da tanah ulih sumpit. Nya alai nya meh gaya senyata orang kelia ngulih ka utai ke deka di asu da diulih ke sida dalam kampung din. Aaa nya pulai enggau cherita tu tadi. Niki meh imang tu deh apai uhh seruai bala enggau seguai tu tadi ke puchok kara kin. Datai ba legit dan kara dia dialu ngatur penuduk iya manah manah duduk ba dan kara nya tadi. Enda nya iya pan lalu berengkah ga nyumpit jelu enggau burung kechapuh makai buah kara nya tadi. Sumpit imang burung iya labuh enda nya tadi labuh ke baruh ke dia anak iya dua iku nya pan lalu ngapung nya lalu ngumpul jelu nya tauka burung kini. Sida ruai sida tajai sida kenyalang enggau mayuh burung bukai. Iya labuh lalu dambi seduai menyadi nya ka. Seduai nya kenang sigi nganti burung nya ke labuh ari puchok kara nya ke disumpit apai seduai nya tadi. Anyu berapuh pemayuh bangkai burung udah disumpit apai seduai iya ku jerita nya tadi. Laban enta pemilih iya burung enggau jelu ke makai utai ba puchok kara nya engka nya Enda beduli imang pelaba ku. Laban sida iya nya engka nya kumbai sida iya engka nya baka jelu kini ga imang tu nyalai sida ita nadai ibuh ke iya nya tadi. Em bala sang peliau sida nyumbuh sida pa nya tadi meda iya. Nya mih nyamai endar nyumpit bepusin kiba pusin kanan ke iya nya dah. Nyumpit tak ni ku ati iya milih ka nyumpit burung sumpit iya ka nyumpit jelu sumpit iya. Haa nya meh nya tadi. Bendar seduai menyadi nya ngumpul nya da baruh. Nyau kepuas peda datai bala kera mayuh bendar mansang makai buah kara nya. Datai bala kera nya ba puchok kara nya tadi dia imang lalu nyumpit kera nya. Kera nya lalu labuh tang agi idup datai da tanah. Mansang bala deka ngambi kera nya. Kera nya lalu ngelaban bala besai kera nya ku cherita deh. Nya meh lebuh nya tadi laban nya kurang lebih dah mesai iya nya enggau bala nya. Reti nya meh besai kera tu jarang kera entu besai nama iya nyau ka sebaka enggau pemesai kitai mensia laban bala tu kitai berati ke iya, iya nyut anak imang tu ke tuai lalu udah enggau apai iya tegar enggau apai bejalai ke tanah besai iya dah kira iya umur ngagai ke semilan sepuluh taun baka nya iya ni ne besai nembiak maya nya deh. Nyadi maya nya ku jerita tu umur bala tu uhh tu tadi nya kira iya semilan taun ku jerita tu. Nya alai kera enggau bala lalu berekak seduai iya kera. Kera lalu merap bala lalu begiling-giling meh kera enggau bala tu tadi. Dia deh menyadi iya ke indu ke mena sengkuai tadi nyurau rauh ngangau ka apai iya madah ka bala tu mati dereka kera ku iya ngangau ari baruh ari tanah. Nya meh apai seduai iya lalu muai diri nurun ari puchok kara nya tadi datai da tanah iya lalu malu kera nya enggau kayu kera nya tadi pan lalu rari. Ngelengka ke tudah bala. Enda mati ga kera nya tadi. Aa da palo iya. Da palo imang nya. Da sumpit iya tadi pan enda ga lalu mati deh. Semina ka luput aja. Nakal amat ga kera kada ne berantu nya kini neh. Nama deh bala nyo abis madai meh tudah tuai ti nyo telih sebelah tubuh. Iya nya tadi laban ne udah berekat enggau kera nya. Nyadi apai seruai madi indu iya pan lalu beridup ke iya dia laban bala tu ke nyu luput. Nyu ngeleda bala ke luput nya tadi dia dia pedis endar gaya pendiau iya udah ke derekak kera nya tadi. Meda baka nya sida tiga perlu mulai kediri seguai enggau apai iya sama mai burung ke ulih apai iya nyumpit nya tadi tang bala pulai tubuh puang laban ke iya nya tadi agi pedis endar udah ke dinsah kera tadi berekak kera nya neh. Nyadi burung nyuna bias bai seruai menyanak iya empa pemayuh iya udah disumpit imang nya tadi. Datai sida tiga di rumah dia sida iya lalu bebela ke burung nya selemai-lemai nya. Nyadi bala tu tadi dia mih gari-gari nat ke pemedis udah ke bekau ke derekak kera nya tadi. Au tembu bebela ke burung sida menyanak lalu belatur makai. Tembu makai lemai nya sida lalu ninduk kediri laban ke nyudah lelak ne udah bekau ke nyumpit nya tadi. Empin bedau entu lama iga udah tinduk. Kira iya asai ke baru mejam ke mata imang tu tadi. Alai iya lalu bisi mimpi. Au tak baru besabung asai kulit mata iya tadi iya mimpi. Dalam mimpi iya dia deh imang asai ke bejalai iya. Datai iya ba bukit sigi dia iya meda orang mayuh bendar benung begau. Tak asai ke bisi rumah orang dia peda iya dalam mimpi iya. Nya imang lalu niki ke iya. Peda iya tadi orang nya benung beridup ke apai tuai orang siku benung gali garing garing. Sakit apai tuai nya. Ooh lalu imang lalu pia ku orang bejaku enggau imang. Niki benung beridup ke tuai kami. Sakit din dipatuk ke nawang tadi. Pia ku orang nya madah ke iya. Ngelala imang orang dia. Tang imang nadai ngelala orang siku. Ari nya mansang imang ke iya peda iya tak bedau chegit chegit laja ke sumpit imang ba rusuk apai tuai ari nya tadi. Oh tentu tu kera. Kada sumpit aku tadi. Pia ko ati Mang. Iya pelalu mansang semak ngagai apai tuai nya neh. Iya ke sakit nya tadi. Ari nya Imang tu lalu muru murus iya. Murus tubuh apai tuai ke sakit nya tadi. Aaa nya mih Mang. Tak ubat meh iya nya ulih nuan. Ku orang bukai madah ngagai imang tu tadi. Pasal upah nuan nya. Nama utai ke deka dipinta nuan nya. Asal meh iya tu gerai jamah nuan. Kami sigi ngiga meri nuan upah. Pia ku jaku sida bukai tadi. Aaa puas ke doi imang ke murus-murus tubuh apai tuai nya tadi jari iya lalu pegai ke raja nya lalu den tun imang tang din tun iya kenyit da apai tuai nya tadi lalu di nya tenyu jenuh iya da nya apai tuai nya udah laja nya ka den tun iya ga dulu agi ari nya iya nya rauh-rauh da ngetat kerusuk iya nya pedih. Tang mudah aja tadi dentu nimang iya penyu jenuh enda munyi agi. Engka nadai pedis agi meh nya kini. Dia apai tuai nya nyau kelalu lama udah nya iya penyu ulih duduk dia nya. Iya nadai pedis agi ku iya. Nyadi aku ku Imang nadai minta utai bukai kupah aku tang aku nya minta tinchin ti ba tunjuk jari deh nya. Laban aku udah ngeraika nuan. Pia ku Imang madah ka pituai orang nya tadi ke rubat iya. Bisi tinchin da pituai nya tadi ba tunjuk iya da peda Imang. Nya ke kingin ke Imang tu tadi. Ka nemu nama gini guna tinchin nya. Jadi laja nya tadi lalu di uhh bental Imang ba sirat iya apai tuai nya pen. Lalu merurut ke tinchin ke ba tunjuk nya tadi lalu desuak ke ngagai imang. Nya alai iya lalu bejaku lebuh nyuak ke tinchin nya tadi. Tu imang upah di meh tu. Pia ku rinya bejaku. Ni imang turun menurun bala anak uchu ichit uyat dila enda tau munuh sereta makai bansa jelu nyumbuh tauka bansa kera laban kitai udah bebaik enggau tinchin siti. Enti kita makai bansa kami kita disumpah kami gila. Aku tu meh tuai bansa kami ke nguan menua tu. Nya alai di dani nimang tu mimpi ditu. Pia ko pituai uhh bansa kera nya tadi bejaku enggau imang. Oh tuai kera kira kereja kera meh iya nya tadi patut iya nya besai endar. Ari nya imang lalu dani ari maya nya panyu tawas. Manuk enda udah mengkukuk tinchin nya tadi bedau digenggam imang ba jari ke di bai iya dani nya tadi. Nya kebuah bansa kitai Iban iya ke peturun beketan imang tu tadi mali makai nyumbuh tauka mali makai kera ku cherita. Bepun ari pengawa imang tu suba nya meh keterubah orang nya bulih tinchin Raja Kera. Ya. Laban ne enti kitai nya ngelanggar uhh sumpah iya reti nya kitai nya tau gila tauka nama kini nitihka sumpah Raja Kera nya tadi ba mimpi uhh imang. Tinchin ke diberi bunsu kera nya tadi lalu dikembuan sereta ditaruh imang. Tang salah mimit imang tadi enda nanya ka guna tinchin nya ba uhh bunsu tauka raja kera nya tadi. Lalu pan enda ga madah ka nama guna tinchin nya. Nemu nya ke upah pia aja kini tang meh semina iya nya tadi ninga jaku sumpah raja kera nya iya kena tau. Makai bansa sida iya tauka munuh sida iya. Nya alai tak disimpan imang pia aja meh iya ku uhh jerita tak ka pesaka iya. Imang tu nya enda becherita ka semua mimpi iya nya ngagai bini enggau anak iya semina tak disimpan iya dalam ati iya din. Nadai madah ke orang iya. Bini iya pen nadai mega dipadah ke iya. Ya. Nya alai nih ti kitai ngenang cherita tu nyau ka baka cherita sida manang tayang tu enda. Nyadi ngimang tu iya nya berubat munsu kera nya tadi iya ke udah disumpit iya tang enda mati bemimpi betemu datai ba menua kera. Bansa kera tu nyu berumah panjai ga peda iya deh. Enda mensia sida nyedin. Sakit ne nyen tadi jamah ipuh laja imang nya. Nya ke gerai ke iya. Deh nya ku iya baka cherita manang tayang ke ngubat anak uhh Raja Baya nya deh. Enda ke nya tadi uhh ketegal ke iya nyudah titelan ke ginti kitai mensia. Nya deh ngasuh rang inya pedis nya ke dichabut manang tayang diberi iya sigi guchi baka nya ga nya. Mayuh cherita ke baka tu. Nya alai tu nya kedua kali kitai ninga ka cherita nyuka sama-sama munyi iya. Nyadi ba tu nya aku ngelengka ke tu ditu udah tu kitai ninga ka sambung cherita tu ba tusut ti kedua ila iya nya ba uhh hari tiga ti ka datai nyin. Alai ka sekali tu aku ninggal ka kita lalu mupuk dulu meh sebedau kitai betemu baru ba hari tiga ka datai. Mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ka sekali tu ari YouTube. bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu Damu, ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala ngau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu Damu, ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung. Ruai Rumah Panjai Kita.